Bardzo gratuluję, bardzo przyjemnie Widziesław. Dokładnie, tak ojcze. Wypełniłem plan minimum, którym był zarazem planem maksimum. Ogółem nie jestem rozczarowany, ani nie jestem zawiedziony, ale też nie jestem w jakiejś ekstazie po dzisiejszym wyniku. Zająłem miejsce optymalne, tudzież ówdzież zaiste można przyznać, że ten turniej nie był takim sukcesem, jaki przepowiadano, aczkolwiek mimo wszystko, biorąc pod uwagę wszystkie plusy i minusy danej sytuacji oraz trudność ścieżek, mogę z umiarkowaną pewnością i stanowczością stwierdzić, że miejsce, które zająłem,
odpowiada moim umiejętnościom oraz skuteczności moich strzałów oraz moi przeciwnicy byli, tak jak przewidywałem przed zawodami, nieźli. Nie będziemy owijać bawełnę. Zająłem zaszczytne miejsce w pierwszej dziesiątce. Dziękuję. Jesteś pierwszy, jeżeli dobrze rozumiem Cię, młody człowieku, jesteś pierwszy w dziesiątce wszystkich łuczników w Europie w swojej kategorii. Tak, ja!